Tere, minu nimi on Tiina Saar-Veelma ja ma olen tööõnneuurija. Huvitaval kombel see viimane ajajärk meie elus paiskas mõnes mõttes segi ka minu töö ja rolli. Ja ma hakkasin endalt küsima, et kellel üldse on vaja tööõnne, kui tegelikult meil tuleb tegeleda ellujäämisega ja hoopis tähtsamate küsimustega. Aga õige pea ma sain aru, et võib-olla just praegusel ajal tuleb meil mõelda hea olule ja õnnele vaatet rohkem kui kunagi varem. Ja mõntasid oma avastusi ma soovin ka teiega jagada, et kas ka praegusel ajal võib tööõnn olla meie jaoks. Esimene mõte, mis mind on innustanud, puudutab meie aju ehitust. Mulle väga meeldib see, kuidas räägib ajust Eesti neuroteadlane Jaan Aru ja ka tema kasutab selliseid värvikaid kujundeid, et näiteks me võime ka mõelda, et aju toimib piits- ja prääniksagedusel. Ja piitsagedus vallandub meie ajus siis, kui meil on kiire, või meid tabab teadmatus, me ei tea, mis meie elus saab, või meid kritiseeritakse või on oht, et me ei saa asjadega hakkama. Ja niimoodi üldistatult läheb meie aju siis ellujäämisrežiimile, mis tähendab seda, et me võime olla häiritud, samuti tunda, et meie mõtted on hajevil, näeme pigem, et asjad on halvasti või et ohtu, ja lõppkokkuvõttes ka ei ole enam nii lihtne keskenduda, meie mälu halveneb ja see on kõik siis põhjustatud sellise keemilise reaktsiooni tagajärjel. Kortisool läheb kõrgeks ja tajume sellist stressifooni. Nüüd prääniksagedus juhtub meie ajus siis, kui kõik on hästi. Me tuleme oma asjadega toime, ootamatusi ei ole, vastupidi, meid tunnustatakse, meil on aega asjadeks. Ja siis, noh, mis viga olla positiivne ja keskendunud ja tunda, et tahame inimestega koostööd teha. Samuti loovus ärkab just sellises seisundis ja me soovime kaasa lüüa ning oleme siis kokkuvõttes ka vastupidavamad. Kui ühel juhul kogu meie energia läheb rohkem sinna ellujäämise peale ja enesekaitseks, siis teisel juhul me olemegi väga avatud ja kirgame väljapoole. Ja kui nüüd korraks mõtiskleda, et kuidas see praegune periood on meile mõjunud, et siis võib-olla see olekski ka hea küsimus teile kõigile, et kui te praegu peaksite kirjeldama oma toimetamise ja oma tegemist kui ühte, ma ei tea, mängu või mängu asja, et mida see teile siis meenutab. Ja olen märganud, et inimesed vahel kirjeldavad, et see on nagu pimesik või peitusemäng või vurr. Et päris palju on olnud sellist segadust ja keerukust. Nii et ilmselgelt, kui meie aju läheb sinna piitsagedusele, mis on energia mõttes ka tugevam, siis sõna otses mõttes meil on vaja teha neid häid asju kordades rohkem. Et praegusel ajal, kui me räägime õnnest, siis just kui külluslikult ja mitmekesiselt tuleks tegeleda selliste nuinutavate ja heade asjadega. Ja ma plaanin teile jagada ka siis mõningaid nippe, kuidas seda teha. Üks teine mõte, miks me praegusel ajal võib-olla peaksime natuke teistmoodi rääkima tööõnnest, puudutab sellist terviklikku arenguringi. Mind ennast on väga inspireerinud Ann Haley, kes arengu psühholoogina on uurinud inimest kui tervikut ja märganud, et mõnes mõttes looduse osana me väga palju loodusest ei erinegi, et ka meil on olemas oma kevad, oma suvi, oma sügis ja talv. Ja kevad on igal juhul alati uus algus. Koolimõistes nii kummastagusega ei ole, siis see kooli kevad on ju hoopis suve lõpus või teises on isegi sügisel, kui on uus algus ja algab uus ring. Aga tolle kevade jaoks me vajame ka kohanemist. Me vajame aru saada, et kuhu me nüüd sattusime ja mida meil toodatakse. Selleks, et üldse siis liikuda sinna suvesse, mis ongi selline suhete loomine ja sünergia ja infoliikumine ja selline suvine siginsagin. Et alles siis seal sügises olla valmis nii-öelda korjama saaki ja tegelema oma tööpõhisisuga ja loomulikult siis ka seal arenedes ja üha muutudes paremaks ja talv siis peaks selle kõik kokku võtma.
ja aitama meil tagasi vaadata, võtta kaasa see hea, millest meil on õppida, et siis juba uues kevades olla targemad. Märkasin sellist huvitavat asja viimasel ajal, et kõik need organisatsioonid, kes mõtlesid sellest kriisist just kui see oleks selline hale alternatiiv päris elule, et, no, et kannatame ära selle e-õppe või Zoomi koosolekud, et, no, et see ei ole nagu päris, aga no mis siis teha, et nendel oli pigem raske. Aga need, kes mõtlesid, et oo, ongi uus kevad, ongi uus algus, meil on vaja täitsa teissugused asju, et nüüd paremini toime tulla, et nemad võisid pigem sellest kõigest tunda ka rõõmu. Ja see võis äratada uut indu ja isegi loovust. Nii et kui mõelda aastaaegade võtmes, siis esimene mõte ongi see, et meil on vaja täiesti teistuguseid praktikaid, täiesti teistuguseid lähenemisi, kui elu meie ümber muutub. Veel, miks me peaksime rääkima õnnest just töö ja õppimise ja eneseteostuse kontekstis? Nimelt viimase 100 aastaga on tehtud väga uhked tööd erinevate selliste heaolu ja õnne aspektidega, et kui kunagi varem uuriti pigem seda, miks inimesed peast segi lähevad ja isand Freud oli siin väga kõva teerajaja, siis uue maja psühholooge huvitab just heaolu. Ja võla, siin on teile 12 aspekti, mille kohta võiks öelda, et kui te neid asju oma elus hoiate tasakaalus, siis teiega on kõik hästi. Ja kui teie organisatsioonis, teie meeskonnas on need asjad kenasti, siis on ka teie organisatsiooniga hästi. Aga mida tähendab siis näiteks seal keskmises reas ülevalt teine uni? Et kas olete saanud viimasel ajal piisavalt magada? Kas läksite eile õhtul kell 10 magama? Märkasin sedagi, et väga paljud inimesed kurdavad, et vaat, et treeninguga ei ole asjad enam nii hästi ja võibolla isegi värsket õhku ei ole saanud piisavalt või loomulikult head suhted tagasi siida teistelt, et see on olnud puuduses. Nii et kui te korra vaatate neid kahtest aspekti, siis proovike kas või mõttes panna näpp peale, et mille järgi mina igatsen praegu kõige enam, mis on olnud puudu. Ja võibolla see on siis see esimene väike nipp, et just seda endale lahkes koguses anda. Üks natukene tõsisem lähenemine puudutab läbipõlemist. Et jällegi, et miks me eraldi peaksime rääkima tööõnnest. Nimelt siis Maslow's uuris just väga kirglike ja muutuste sees toimivate inimeste läbipõlemist ja avastas siis need 6 aspekti, mida me tõepoolest peaksime jälgima, et mitte läbi põleda. Ja kui te vaatate näiteks kas või seda punkti 3, igapäevane tunnustus, et ma olen õigel teel, kuidas tundub? Et kas see on midagi, mida meil on olnud mahti nende muutuste sees jagada oma kaasteeliste ja kolleegidega, et neile siis olla piisavalt arenguvitamiiniks? Osade koolidega, kellega mina olen suhelnud, siis nemad tundsid ka seda, et see pinge läheb nii suureks, et ma ei tunne, et mul on enam kellegi peale loota või et ma oleksin asendata, et need nõudmised läksid väga suureks, sest lisaks töörollile tuli hallata hoopis teisel maal ka oma koduseid rolle. Et jälle võibolla hea asi siit kaasa võtta ja ka oma meeskonnas testida. Ja veel oli üks huvitav avastus seotud siis keskkonnaga meie ümber. Et nimelt keskkonnal on väga suur mõju meie pühendumusele. Ja mis seal salata, et noh, ütleme koolikeskkonnas või õppekeskkonnas, jah, me saame midagi koos ette võtta, et see oleks mõnusam, et see oleks toetavam. Aga väga lihtne asi, et kui me oleme kaugteel ühendatud, siis kodud on erinevad. Et ka mina pidin ümber kolima siis Zoomi loengutesse ja võis juhtuda, et mul kassipoeg kõndis üle ühe õla teisele poole ja lapsed vahepeal koputasid uksele, et ema, kas sa saad tulla, mul on häda kooliasjadega näiteks. Nii et jah, keskkonnal on väga suur mõju, tasub tähele panna. Ja olgu muutused, kui suured tahes, siis meie jaoks ei kao ära vajadus tunda, et tööandja küsib meie käest, kuidas mina siin saan õnnelikuks teha.
et jah, see on see, mida me sult ootame, aga mida sina vajad. Ja seda siis ka anda. Ja veel ei ole ära kadunud ka tööõnne valemi igatsus, nimelt siis need samad kolm komponenti, et ma soovin, et minu tööst jääks jälg. Ma soovin, et see, mida ma teen, muudab ikkagi maailma paremaks ja ma saan peegeldust ja tagasisidet ning ma saan olla võimalikult mina ise, et see ikkagi püsib. Ja üldse mitte olles kriitiline, aga kuna ka minu kaks nooremat last, siis olles seal põhikooli lõpusirgel ja pidid siis nagu toimetama oma kooliasjadega e-õppe vormis, siis panin tähele, et esiteks neil oli õnnetult vähe selliseid videoloenguid või kaasavaid tunde, aga lisaks, kui neil isegi oli, siis neil olid kaamerad kinni ja heli ka ära. Nii et ma kujutan ette, et selline, noh, et sa räägid nagu, ma ei tea, tühjale auditoriumile, et ma ei oleks tahtnud olla nende õpetajate kingades, kui me ei näe neid silmi, me ei näe neid emotsioone, kuidas see meie sõna siis kohale jõuab. Nii et paraku me vajame siis nii tunnet, et asjad saavad tehtud, et keegi saab õnnelikuks ja et mina ka seal juures saan olla mina ise. Aga kriis tõi minu jaoks kohe väga huvitav avastuse. Kui me räägime nagu teistmoodi olemisest, siis võime rääkida rituaalidest. Et rituaal on natukene rohkemad kui lihtsalt näiteks korraldus. Me võime ju ka kokku leppida, et nad teeme nüüd asju nii. Aga rituaalid on siis pärit hõimukultuurist ja nad seovad inimesi hoopis teisel viisil ja mitte siis ainult teadmiste kaudu, vaid see ka hingeliselt meid puudutab. Ja korra siis teile siia inspiratsiooniks viis erinevat rituaalide kategooriat, mida oma õnne hoidmiseks kasutada ka oma organisatsioonis. Näiteks muutuste ja üleminekute rituaalid. Et kui asjad on keerukad, siis me peame täiesti eraldi võtma ette asju, nagu näiteks muutustes läheb aju piit sagedusele, ehk et me peame eraldida oma fookuse headele asjadele. Kui see oleks mina, kes teiega koostöötaks, siis võib-olla ma küsiksin koosolekute alguses, et ütle üks hea asja, mis sinuga täna hommikul juba juhtus. Kas või nii väike asi võib siis muuta kogu atmosfääri? Või et me üldse mõõdaksime ja hindaksime, kuidas meil läheb ja pakuksime siis inimestele neid sotsiomeetrilisi skaalasi, kui põnevana tajud oma tööd, kui hästi oled saanud keskenduda. Ja loomulikult, et me teeksime ruumi emotsioonidele, sest paraku, mida keerulisem aeg, seda rohkem neid tundeid tekib. Või me alustaksime kohtumist sellise pildiga ja küsiksime, et kellena sina ennast täna tajud. Ja kui mu kolleeg ütleb, et mina olen see lilla merisiil, siis ma võib-olla paluksin tal öelda, et räägi natuke lähemalt. Mis see täpselt tähendab. Konflikt ei ole isenesest halb, aga meil võiksid olla rituaalid, et neid ikkagi hallata, et ei tekiks sõda. Ja jälle paar näidet, mida keerulisem aegsta rohkem me vajame võib-olla ka ventileerimist nende raskete tunnete osas. Ja on siis selline meetod nagu kakapurk, et kui asjad on halvasti, et siis meil oleks koht, kuhu neid nii-öelda turvaliselt panna või neid väljendada. Et kas või siis ühine inforuum, kus võib natukene viriseda ja kritiseerida, mitte küll teisi, aga näiteks olusid. Ja samal ajal, et me siis liialt kinni ei jääks nendesse raskustesse, siis võiks sinna juurde tuua ka neid lahenduskeskseid küsimusi, et kui saaksid midagi kuldkalal praegu tellida, mis see oleks. Täiesti eraldi tasub silmal hoida väärtuseid, et on siis selline väärtuste ratas, mille osas võiks küsida, et mis on need kolm väärtust, mis mind praegu kõnetavad. Ja kui mõni ütleb, et noh, vaat see ongi suhted, innovatsioon ja paindlikus, siis sinna otsa küsida, et aga kuidas mul nendega on skaalal 1-10. Nii et väärtused on esimene koht, kus me saame siis testida, et kas meie õnn on alles, kas meiega on hästi. Meeskonnarituaalid. Jälle hea näide tunnustuse koha pealt, mis võib saada siis müksatud. Et kui me ei näe oma kolleege, siis
siis me võib-olla ei oska neid ka tunnustada, aga seda tasub täitsa eraldi sisse tuua ja öelda siis oma koosolekutel, et mulle meeldib sinu juures see või teine ja et iga üks saaks siis iga ühe kohta öelda miskit head. Või tehagi hommiku alguses selline stand-up tuntud tarkvara maailmast. Ja igaüks saab öelda, kuidas mul eile läks, mida täna plaanin, kas vajan kellegi abi. Fika, väga harmas kultuuritrikk Rootsist, kohvipaus koos teiste inimestega. Nägin ka seda, et inimesed hoolimata virtuaalsest koostööst tulid ikkagi oma kohvitassi oma lemmikjookiga ja jõid koos siis kohvi küll igaüks oma arvuti taga. Sest oluline nüants on seal rääkida muudest asjadest kui tööst. Ja lõpuks siis loovuse innovatsioonirituaalid, et ka see osa meis ei kärbuks ja võib-olla tundub natuke kummaline, aga üks asi, mis loovust suurendab, on oma äparduste jagamine. Et võib rääkida ka nendest asjadest, mis on metsa läinud. Ja siis hea poole pealt teha asju koos, näiteks lugeda raamatuid, vaadata filme. Ja lõpuks tegutsemise ning flow rituaalid, et mis siis hoiab meid fookuses, et me ei põleks läbi, on itaalastel väga tore selline pomidoro meetod, et kui lülitada kõik segajad välja ja 25 minutit teha siis seda ühte ülesannet ja seejärel hüpata püsti ja ennast niimoodi läbi raputada võimelda ja siis uuesti teha 25 minutit, siis näiteks 4x25 minutit aitab tihti ära teha kogu päevatöö, kui meil on vaja millelegi keskenduda. Koosolekud Jumala eest mitte igale päevale, vaid hoida neid siis teatud päevadel ja et oleks hea kvaliteet neil. Ning hoolitseda, et see kultuur, mis või keskkond, mis meie ümber on, soodustaks keskendumist. Kas või see läbi, et ma panen endale ühe, ma ei tea, poti lille silma alla, et see tuletaks mulle meelde, et püsi värske. Ja kokkuvõttes siis võib tulla ka kokku näiteks üle nädala või kahe ja vaadata tagasi, mis läks hästi, mis läks halvasti ja otsida siis selliseid mustreid, mida me koos saame paremaks teha. Ehk et tänapäeval tundub, et tööõnn seisneb ikkagi kaasamises. See, et ma olen kuuldud, ma olen nähtud, ma olen hoitud, minust hoolitakse. Ja alustame sellest, et palun nunnutage ise ennast ja siis olge oma kolleegidele arenguvitamiiniks. Aitäh!